Oke, untuk kali ini gue bakal ngasih tahu soal melodic minor scale ya. Seperti biasa, gue bakal ngasih tahu 5 bentuk dari melodic minor scale yang dimainkan di kunci F ya. Dimulai dari bentuk ke-5, 4, 3, 2, dan 1. Oke, kita mulai ya. Lanjut. Pattern pertama atau kelima. Bentuk kelima dari melodic minor scale. Oke. Sorry, suara motor. Kunci F ya. Banyak banget suara motor malam ini. Berisik gak tuh? Hah? Lagi. Barusan pattern kelima, sekarang kita lanjut ke pattern ke 1 ya. Masih dari kunci F ya. Pattern pertama dari kunci F. Hai. Sorry, suara motor. Banyak banget suara motornya. Kabelnya aduh. Oke. Lagi ya. Masih di bentuk pertama dari kunci F. Melodic minor. Kita lanjut ke pattern kedua dari melodic minor dari kunci F ya. Suara motor lagi ya. Pattern kedua ya. Sorry, lanjut. Sorry ya, barusan suara motor lagi bro. Masih di pattern kedua. Lanjut. One more time. Sekarang pattern ketiga dari melodic minor, pattern ketiga atau bentuk ketiga dari F melodic minor scale ya, kayak begini.
Terlihat kah? Oke, lagi. Bentuk terakhir dari F melodic minor yaitu pattern ke 4 ya. Oke, mulai. Lanjut. Akhirnya selesai juga ya, 5 bentuk. Oke, okay. Sekarang tinggal dihafalin dan digabungkan dari pattern 5, 1, 2, 3, 4. Oke, okay. Contohnya seperti ini ya, nge-fret semua ini sebenarnya di F ya. Sorry, pelan lagi. Lagi. Sekali lagi ya, kita gabungkan kelima pattern tersebut dari F melodic minor scale. Lanjut. Sampai juga. Belum hafal gua. Oke, sampai bertemu lagi. Dah.